Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya channel Go. Kali ini kita akan coba spot yang agak sedikit menantang ya guys. Nah kebetulan aku sendirian dan lokasinya juga sedikit agak berbahaya di sini guys, karena beberapa kali saya menemukan babi di sini. Jalan ini mondar-mandir, tapi kita tetap harus hati-hati ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, selamat menyaksikan. Oke guys ya, kita lepaskan dulu.